السلام عليكم، مرحبا بكم في ma nouvelle chaîne YouTube Mina Cuisine Astuces et Déco. Inch'Allah تكونوا كامل بخير et en bonne santé. اليوم جبت لكم un gâteau très facile à réaliser et trop bon. يجي خفيف هايل. C'est un gâteau version citron. Le gâteau il existe aussi en version orange. نديروه من بعد. Donc هاوليك le moule que j'ai utilisé, le moule magique Eletolo. Voilà, donc نسحقوا 2 œufs. De la vanille, une mesure de la boîte yaourt, le sucre, une boîte à yaourt. Comme c'est au citron, j'ai fait un yaourt au citron. Vous pouvez dire au vanille ou la nature. Le même pot, 1 kilo de sucre, 1 kilo, un pot de l'huile, de zit ou zouch ta farine. Voilà, nous ajoutons le zeste d'un gros citron. Il est très parfumé au citron. Le gâteau est trop bon. Voilà, donc le gâteau habituellement on dit au blanc orange. Cette fois-ci j'ai essayé avec le citron, ça marche vraiment à merveille. Avec une crème au citron. Les prochains jours on dit comme la version à l'orange avec la ganache au chocolat. Donc voilà, on a avec le citron. On dit de la farine, un sachet de levure chimique ou le mixer au collège. Donc habituellement on dit le blender ou le bol le bras mixeur. اليوم درتو في هذا البول باش يبانوا لكم les ingrédients. Donc voilà, نزيدو le sachet de levure ونميكسيو كلش. Voilà, شوفوا la consistance كيفاش تجي. Donc la mesure تجيكم في هذا le moule magique, le grand parce que كاين صغير عليه. Donc le grand هذاك. C'est la mesure exacte de ce moule. واللي ما عندوش هذا المول يقدر يدير في un moule ordinaire ويدير لا كريم من الفوق. تسمى au lieu de la mettre في le trou هذاك يديرها غير من الفوق. Voilà. نسقموه بيان، نسقمو لاباغاي هذايا بيان وندخلوه فوق حتى يتحمر. دونك هو ça prend pas de temps. Un quart d'heure 20 minutes grand max يتحمر لكم من الفوق ومن التحت en même temps. Donc voilà كيفاش يجي. Voilà. Donc نخليه يبرد. Et je démoule. Voilà. Voilà. شوفوا le trou هذاك. Donc ندوزو la crème. Donc هنا pour la crème j'ai utilisé le verre comme mesure. Donc dans une casserole ندير كاس le verre هذا تاع الماء، نزيد le zeste تاع 2 oranges، نخليهم sur le feu حتى يطلق كامل le zeste voilà، نديرهم sur le feu. Le même verre qui يلبس السكر. Donc هنا زدت les 2 œufs avec une grande cuillère تاع la maïzena. راحت لي لا بارتي هذيك، نخلط مليح، نزيد نصفي لو جو تاع لو سيترون، يكون ان فيغ ماشي معمر بزاف. دونك هنا جو فو اون كريم تري ليس، سي بور سا درت ليتاب هذيك تاع الماء و جو دو سيترون. دابيتود جيتيليز با الماء، ندير غير لو جو دو سيترون وندير لو زيست افيك. مي كوم جو فو اون كريم تري ليس، دونك حبيت جوست ان غاردون tout en gardant le parfum تاع لو زيست هذاك، درتو في الماء. C'est pour ça زدت la cuillère تاع la maïzena. Donc habituellement نديرو غير les 2 œufs، ما نديروش la maïzena. Donc voilà، نخلطو مليح، نزيدو الماء هذاك اللي صفيناه et on porte à ébullition tout en mélangeant حتى تعقد لنا لاباغي لا كريم تاعنا. Voilà.
نعصر هذاك لو زست نخلي فيه والو. فوالا donc je mélange bien et je mets sur un feu doux. في هذا لو مومون ناخذ ان بو دو سيرو اللي كان واجد ديجا قلت لكم عندي في الفريغو. لو سيرو هذاك جو غارد توجور في الفريغو. نزيد له لو زيست لو جو دون اورانج دان سيترون بلوتو. وجنبي بيه لو بسكوي تاعي لو غاتو هذا تاعي. فوالا دونك نشمر كامل لو غاتو تاعي بهذا لو سيرو هذا. فيها لو سيرو اللي فيه ان فيغ دو سكر ان دمي فيغ دو اون ترانش دو سيترون مع لو جو دان سيترون على فان. فوالا هنا وجدت لا كريم شوفوا تجي ان بتي بو ليكيد مي سي با غراف. نزيدو لها اون كويير تاع لو بور. هنا سي دو بور سي با de la margarine. Le beurre il donne plus de goût que de la margarine. Donc هنا سي اون كويير. المورسو يبان لكم كبير مي رياليتي صغيور. فوالا نخلطو مليح ومن بعد وهي سخونه نديرو اون بتيت كوش في لو ترو هذاك تاع لو غاتو تاعنا باش تشد فوقو تبرد او ميم طون تزيد تشمخ انكور بلوس لو بسكوي هذاك. هو يجي مشمخ اي تري موالو. دونك فوالا نديرو اون فين كوش و لو ريست تاع لا كريم او سيترون on va l'alléger avec la crème chantilly. Donc نطلع واللي ما عندوش crème chantilly عنده crème fraîche يطلع crème fraîche مع un peu de sucre parce que هنا la crème elle est acide. Voilà, ونحطوها de côté. Le reste de la crème, نحطوه dans un autre récipient. On filme au contact ونخلوه يبرد. انا هنا حطيتها في الكونجيلاتور comme j'avais pas de temps pour faire vite. Donc je l'ai filmé au contact وحطيتها في الكونجيلاتور. Voilà. باش يديرلكم ما يديرلكمش الماء. فوالا ندوزو لا كريم شانتيي. هنا درت كاس تاع بودر دو شانتيي. درت نص تاع لا كريم فريش ونص تاع الحليب مي vous pouvez vous en passer de la crème fraîche, c'est juste pour le goût, pour optimiser le goût. تقدروا ديروا غير الحليب. فوالا دونك كملت درت ان فيغ دو بودر دو شانتيي مع ان فيغ دو لي مواتي لي مواتي كريم فريش. طلعتهم بيان. لازم تكون عندنا اون كريم تري ايبيس باش كي نزيدوا لها هذيك لا كريم سيترون تكون شويه باسكو جاتني شويه جاريه. كي نزيدوا لها شويه لا كريم هذيك ما تهبطش تشد لنا لا فورم في البوشاج. دونك فوالا نطلعوها. دونك هنا هاي ليك لا كريم وجدت لا كريم سيترون بردت. دونك اون فا لي ميلونجي. هنا تزيدوا لا كريم سيترون فور ا ميزور وتذوقوا كل واحد كيفاش يحب. كاين اللي يحب لا كريم تجيه تري اسيدولي كاين اللي يحبها شويه برك. دونك زيدوا افور ا ميزور وخلطوا وذوقوها. دونك انا زدتها كامل هاد لا كونتيتي كوم نحبوا لا كريم تكون يكون لو غو دو سيترون تري برونونسي فيها.
Voilà. On hésite la partie qui reste. Voilà, avec la crème que j'ai maintenant. Voilà, avec j'ai une crème consistante. J'ai un beau pochage. Voilà. Donc, هنا عندي des tranches de banane. زدت لهم un peu de jus de citron باش ما يقعدوا intact. نحطهم فوق لا فين كوش تاع لا كريم وسيترون هذيك. فوالا دونك نحطهم نعمر كامل لا سيرفاس هادية بلي ترونش دو بانان. Voilà, donc une fois نعمرو كامل لا سيرفاس هادي بلي ترونش دو بانان نجوزو لو بوشاج على كريم وسيترون. دونك لو بوشاج كيما تحبوا تقدروا ديروا دي غوزاس تقدروا ديروا كيما درت انا. لا ديكوراسيون elle reste vraiment choix. ولا تحطوها تدوروها برك نطخي tout au long en hélice. Ça fera beau aussi. Donc هنا j'ai décoré avec des fraises, des tranches de fraises. وانتوما تقدروا تزيدوا n'importe quel fruit. ولا هكذا برك لا كريم هذه برك ديروا عليها دي زامون ديفيلي ou le zeste d'orange, de citron plutôt. Tellement le gâteau a dit موالف نديرو بلو citron, موالف نديرو بلو citron, l'orange plutôt. عيط تلفلي بين l'orange et les citrons. Donc voilà, نزيدو les moitiés de fraises. Au milieu, j'ai fait une rosace. Donc, le gâteau d'Arto pour l'anniversaire de ma nièce Inzo, à qui je souhaite une très très longue et heureuse vie avec beaucoup de succès, Inch'Allah. عطي son temps, Inch'Allah, ma Inzo. Inch'Allah, يعجبكم هذا le gâteau. Si vous ما حش تندموا, il est vraiment très très bon, très facile à réaliser. وشباب تانيت. Donc voilà. وإلا عجبتكم partagez-la. وإلا ما عجبتكمش partagez-la tout de même. بالك تعجب حبابكم وصحابكم. Restez branchés. Le reste de la crème هادية درت بها des verrines que je vais publier très prochainement. قعدوا في الدار وتهلاو في روحتكم. À la prochaine, Inch'Allah. Merci beaucoup.